¿Qué tal? En esta ocasión vamos a resolver el siguiente ejercicio que trata sobre una alarma contra ladrones que se metan en una casa, ¿verdad? Entonces nos pide lo siguiente, que primero la alarma la pueda activar el último que salga de la casa, ingresando un número de contraseña para poder activar. Estando activada la alarma, entonces cuando alguien entre a la casa será detectado y la alarma va a dispararse. Entonces, después de eso hay que desactivarla. También necesitan ingresar una clave que sea diferente a la que ingresaron para activarla, para lograr desactivar ya la alarma. Entonces, ¿qué vamos a necesitar? Principalmente nuestra placa REL. Después necesitamos nuestra placa y nuestra tableta, de protoboard. Y aquí vamos a necesitar dos LED. ¿Para qué nos van a servir las LED? Nos van a servir para para mostrar que la alarma ha sido activa, y la otra que va a estar funcionando como, más bien estas dos nos sirven como banderas, ¿no? Una para que se active la alarma y la otra para cuando esté activa. Entonces vamos a ponerle a esta un color amarillo, está bien. Y vamos a necesitar un switch. ¿Cómo le vamos a hacer con el switch? Vamos a ponerlo acá. Vale. Y vamos a colocarle también un altavoz. Colocamos acá. El altavoz nos va a servir como la sirena que nos va a avisar que se activó la alarma y que hay alguien en casa, ¿verdad? Que un intruso está dentro de la casa. Entonces vamos a conectar esto. Vamos a ponerle resistencias. Vamos a usar de 220 todas. 220 ohms. Colocamos otra para acá. Al negativo. Igual 220 ohms. Colocamos otra para nuestro botón. Mismo. 220 ohms. Y le vamos a colocar también a nuestro altavoz. Lo mismo. 220 ohmios. Bueno, ya tenemos en los 220 ohmios todas nuestras resistencias. Ahora vamos a alimentar nuestra protoboard. Conectamos tierra, negro, y colocamos al positivo los 5 voltios. Como que esto es rojo. Vamos a conectar nuestro switch al positivo. Necesitamos pasarle corriente. Bueno, ahora vamos a utilizar los siguientes pines. Para nuestra luz roja vamos a utilizar el pin número 4. Pongámosle cualquier color. Bueno, acá para la luz amarilla y le ponemos
amarillo. Y en este lado vamos a colocar nuestro switch. Vamos a ponerle un colorcito y también nuestro altavoz que va a ir conectado a la entrada número 7. Ya pongámosle marrón. Bueno, ahí estamos. Bueno, ya tenemos la conexión. Voy a proceder a explicarles tantito algo sobre el altavoz y cómo va a funcionar esto. Primero, por medio del switch se va a detectar a una persona, pero antes de eso, cuando la familia, vamos a suponer que hay una familia viviendo en una casa, ¿verdad? La familia sale de casa, alguien ingresa la contraseña para poder activar la alarma. Entonces, ya estando activa, en el monitor serial nos va a tirar una señal de que ya la alarma está activa. Si alguien entra a la casa, nuestro switch lo va a detectar, se va a disparar y se va a activar la alarma. Cuando esta se active, se enciende la luz. Después, emite nuestra sirena un sonido. ¿Qué va a pasar con esto? Que nuestro altavoz puede ser utilizado como una salida digital o también puede emitir algún tipo de sonido. De hecho, este dispositivo lo podemos utilizar para poder sacar algún tipo de música o algo así con los tonos que tiene, ya que puede funcionar con ondas electromagnéticas que las transforman en sonido, ¿verdad? Y que tiene un rango que va del 31 Hz hasta los 6553 Hz. Entonces, vamos a ver cómo vamos a utilizar nuestro circuito. Nos vamos a lo que es el código y vamos a proceder. El código es un poco amplio igual, entonces ya lo tengo acá. Lo vamos a pegar y voy a proceder a explicarles. Bueno, ¿qué vamos a hacer? Déjame ampliar un poquito. Bueno, entonces en esta parte tengo una variable que está almacenando un valor. Ese valor puede ser cualquier valor. Este es el valor que va a tener guardada la alarma para poder ser activada. En este caso yo le puse un 4518, pero lo vamos a cambiar por 1, 2, 3, 4. Podría ser. Y aquí la otra variable es el código de apagado, porque vamos a necesitar ingresar un código para poder apagar. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a dejar el código de activación 1, 2, 3, 4 y de apagado 1717. Bueno. Y esta variable de código ingresado nos va a servir para capturar el código que ingrese la persona que salga de último, ¿verdad? Y luego la vamos a comparar con nuestro código de activación si vamos a activar la alarma. Si no, lo comparamos con el código de apagado para ver si se desactiva la alarma, ¿no? Entonces aquí tenemos alerta 1 y alerta 2. ¿Esto para qué nos va a servir? Esto van a ser como banderas que nos van a avisar que, por ejemplo, alerta 1 quiere decir que la alarma se va a activar, y la alerta 2, la alarma va a estar ya sonando. Bueno, entonces declaramos nuestros pines. En el LED número 1 lo conectamos al pin número 4, LED número 2 al pin 5 y detect, que es el botón que vamos a utilizar para detectar como switch, y la sirena
que en este caso es nuestro altavoz, donde está conectado al número 7, nuestra función principal. Y aquí declaramos en nuestros LED como salida. ¿Por qué como salida? Porque ya nos van a emitir luz a la hora de que se active o desactive la alarma. Bueno, y en el caso del detector, que va a ser nuestro switch, vamos a tomar como una entrada. ¿Por qué como entrada? Porque nos va a avisar que alguien está dentro de casa. Entonces va a provocar que se dispare la alarma. Nos va a enviar una señal diciendo que se activó la alarma, que alguien está dentro de casa. Y la sirena como una salida. ¿Por qué salida? Porque nos va a emitir el sonido de que la alarma está activada y que hay alguien en casa, que no era bienvenido. Bueno, y también iniciamos nuestro monitor serial para poder visualizar lo que está pasando y para ingresar las contraseñas en este caso, ¿verdad? Nuestra función que va a estar permanentemente dando vuelta. Bueno, entonces comenzamos aquí. Le decimos que si la alerta 1 es igual a 0, de que no se ha movido, entonces que esto quiere decir que la alarma está desactivada, que no pasa nada. Pero si está desactivada, entonces le vamos a decir ya que salga, ¿verdad? Entonces sale, le pedimos el código de activación, que inserte el código de activación. Entonces la persona que sale de último ingresa el código y aquí lo capturamos. Código ingresado lo capturamos con un parseInt porque es un número, y en esta parte le vamos a decir que si el código ingresado es igual al código de activación, entonces le mandamos a decir que la alarma ha sido activada y por ende levantamos la primera bandera, que sería alerta 1, que se convierte en 1, ¿verdad? Porque ya está activa nuestra alarma. Entonces aquí nos salimos de ese ciclo y vamos a decirle que si la alerta 1, si la alarma ya está activa, entonces que nos llame una función que se llama detección. ¿Qué hace la función detección? Detectar si alguien está dentro de casa. Esta ya está fuera de la función loop. Vengo acá, también función de detección de intruso, se llama detección. ¿Qué va a hacer detección? Detección lo que va a hacer es que me va a decir que si se enciende el detector, es decir, que alguien lo tocó, que alguien está dentro de casa y por ende se enciende el switch. Entonces, si ya se encendió el switch, entonces la bandera 2 pasa a activarse. ¿Esto qué quiere decir? Que cuando esto se active, vamos a decir que si la alerta 2 ya se activó, entonces que avise que hay un intruso en casa y que encienda la LED 1 y que emita un sonido. Nuestra sirena tiene que emitir un sonido. En este caso yo le puse 1500 sonido. Esta función tone ya la trae por defecto Arduino, que es para les había explicado anteriormente que los tonos los vamos a medir en Hz, que van de 31 Hz a 6553 Hz. O sea, podemos jugar entre esos números para poder darle un tono. En este caso yo le puse 1500 tono y le di un tiempo de un segundo para que haga ese sonido. Y luego apaga LED 1
enciende el LED 2. Luego cambia el tono de la sirena, también con un tiempo de 1,5 segundos. Eso lo dije yo acá. Eso es dependiendo de lo que uno quiera, ¿verdad? Entonces aquí le digo que apague la LED 2 y llamamos a la función apagar. ¿Por qué a la función apagar? Porque necesitamos una función que nos permita poder apagar la sirena, la alarma en este caso, y tiene que ir aquí por la razón de que si la alarma está desactivada no habría razón del por qué pedir que se apague, ¿verdad? Pero como en este caso, en todo este bloque, le estamos diciendo que la alarma está encendida, entonces mandamos a llamar a la función apagar. Aquí tenemos la función apagar. ¿Qué es lo que va a hacer? Nos dice que primero tenemos que solicitarle a la persona que nos ingrese el código de desactivación. Lo capturamos dentro de código ingresado. Otra vez volvemos a reutilizar la variable código ingresado y comparamos. Si el código ingresado es igual al código de apagado, que en nuestro caso era 1717 o es 1717, entonces le vamos a decir que la alarma ha sido desactivada. Y bajamos la bandera 1 y la bandera 2. Y con esta función noto le quitamos el sonido a nuestra sirena. ¿Vale? Esa función lo llamamos desde la función de detección. Porque en este bloque nuestra sirena está sonando, entonces necesitamos pedirle a la persona que se pueda desactivarla, que ingrese el código de desactivación, ¿verdad? Entonces vamos a probarlo y pues arrancamos. Bueno, vamos a pasar por acá un poquito esto. Bueno, aquí me está diciendo, vamos a ver, a dar, me dice inserte código de activación. Bueno, inserto que era 1, 2, 3, 4. En este momento va a hacer la comparación de que si lo que yo ingresé es igual al otro, entonces debe de activarse la alarma. Ahí está, alarma activada. En este momento no ocurre nada. ¿Por qué razón? Porque aún no se ha detectado presencia de alguien que esté dentro de casa, ¿verdad? A menos de que se presione el switch, entonces nuestra alarma se va a activar. Presiona el switch. Bueno, ahí pudieron observar que a la hora de que se activó me solicitó el código de desactivación. Si yo no me sé el código de desactivación, por ende no se va a desactivar y va a seguir sonando, ¿verdad? Entonces, hasta ahí estaríamos con el ejercicio. Hasta la próxima, soy Byron Ramos.